Wel, bore da ffrindiau, croeso I Oedfa arall fyw yma o Gaernarfon, yn darlledu eto o Atig yn tŷ ni, gan fod y capel heb ail agor eto. Dwi'n hapus iawn ac yn falch iawn o gael bod gyda chi bore yma yn arwain yr addoliad. Mae chydig bach yn rhyfedd bod fi'n neud hwn yn fyw a jyst yn siarad mewn I gamera. Felly cofiwch gysylltu, cofiwch laicio, cofiwch rannu, cofiwch gysylltu gyda fi yn ystod yr Oedfa ar y chat, fel bod hwn yn teimlo fel bod e'n rhywbeth byw a rhyngweithiol, interactif I ni'n gwneud gyda'n gilydd. O'n I jyst eisiau dweud hefyd bod ni'n mynd I gael gweithgaredd i'r plant eto bore yma. Felly os oes yna deuluoedd a plant yn gwylio bore yma, yna y gweithgaredd bore yma yw gwneud map môr-ladron, a wedyn bod y map yma'n arwain at groes le fydd na drysor. A wedyn gewch chi glywed ar ddiwedd yr Oedfa sut mae hwnna'n clymu mewn efo'r neges fydd gyda ni i'r oedolion hefyd. Felly, gwneud map o ynys môr-ladron gyda llwybr yn arwain at y trysor a cofiwch roed croes lle mae'r trysor. A wedyn yn ystod y bregaeth, erbyn diwedd y bregaeth, allwch chi, os ych chi moyn, allwch chi ddanfon, gofyn I mam a dad, neu nain a taid, ddanfon llun o'r map I fi ar WhatsApp, a wedyn newn ni drio rhannu rhai ohonyn nhw ar ddiwedd yr Oedfa. Felly, croeso cynnes iawn I deulu Caersalem, aelodau Caersalem sy'n tiwnio mewn, ond croeso arbennig I ffrindiau sy'n falle yn tiwnio mewn, pobl o Gaernarfon, pobl o Dihwnt. Dwi'n gweld bod yna rai ffrindiau o Aberystwyth yn gwylio a rhai ffrindiau yr holl ffordd o Lundain yn gwylio. Felly, croeso cynnes I chi gyd. Gewn ni air o weddi cyn bod ni yn mynd yn blaenau. O Dduw Dad, I ni'n diolch I ti am y diwrnod newydd yma. Yng nghanol byd cyfnewidiol, yng nghanol byd ofnau, ni'n diolch yn bod ni bore yma yn gallu dod ato ti I gael nerth a gobaith. Yng nghanol byd sy'n cynnig pob math o bethau newydd I ni'n troi ato ti am obaith newydd. Felly bydd gyda ni bore yma wrth bod ni yn addoli gweddio tgi gen ti. Yn enw Iesu felly. Amen. Iawn. So, yr unig beth o'n I eisiau dweud hefyd, nes I anhofio dweud wrthos diwetha, os ydych chi yn gwylio ar Facebook, mae ffordd I chi wasgu rhannu neu share. Ac ai annog chi I wneud hynny. Oherwydd mae hwnna'n hawdd ac arbennig iawn o wahodd teulu a ffrindiau I diwnio mewn a gwylio y gwasanaeth yma gyda chi. So falle yn ystod y gan nesaf allwch chi gymryd munud I wasgu rhannu share mwyn I ni wahodd mwy o bobl I addoli gyda ni bore yma. Felly y rhan nesaf o'r gwasanaeth ydy yn addoliad ni. Mwyn cadw pethau'n ffres, dwi'n troi at ffilmiau o addoli da ni ddim wedi defnyddio o blaen. Mae hwn yn rhywbeth gath I wneud rhyw 5 mlynedd yn ôl. Mae yna ambell wyneb cyfarwydd yna a mae'r hairstyles wedi symud ymlaen ers iddo fo gael I ffilmio. Felly gobeithio byddwn ni gyd yn agored i'r ysbryd glân I fod gyda ni I addoli a canu gyda'n gilydd mewn tai gwahanol bore yma. Felly gewn ni ymuno gyda'n gilydd I addoli a na I weld chi mewn chydig funudau. Ar
Wel, gobeithio fod chi wedi mwynhau y ddau gan yna a bod y ddau gan yna wedi bod yn fendith i chi ac yn ffordd i chi droi eich calon i addoli Duw bore yma.
A fel o'n i'n dweud ar y dechrau, fe gafodd hwnna i recordio flynyddoedd yn ôl, rhag ofn i chi feddwl bod wedi cael ei ffilmio wythnos yma a pobl yn agos at ei gilydd ddim yn gwisgo masks ac yn y blaen. Felly hen beth wedi cael ei recordio ydy hwnna. Mor hen nes bod fi'n darllen yn y chat fod Siwan bach ddim yn adnabod ei tad hi yn y ffilm yna, achos bod yr hen cynan bellach yn ddyn yn tyfu barf enfawr. Felly dwi'n falch bod chi wedi mwynhau a cael bendith o addoli gyda ni trwy'r dwy gan, be bynnag, y 2 gan yna bore yma. Nawr, ni'n mynd i symud ymlaen at y darlleniad nawr, ac i ddweud y gwir, mae union rhan darlleniad a wythnos diwetha, achos yn bod ni ar hyn o bryd yn wneud cyfres yn mynd trwy y rhan yma o lythyr Paul at yr Effesiaid. Felly fi'n darllen adnodau o ddechrau Effesiaid 1. Llythyr gan Paul wedi fynewis gan Dduw yn gynrychiolydd personol i'r Meseia Iesu. At bobl Dduw yn Ephesus sy'n dilyn y Meseia Iesu ac yn ffyddlon iddo. Dwi'n gweddio y byddwch chi'n profi'r heilioni rhyfeddol a'r heddwch dwfn mae Duw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist yn ei roi i ni. Clod i Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist, mae wedi tywallt pob bendith ysbrydol sy'n yn y byd nefol arno ni sy'n perthyn i'r Meseia. Hyd yn oed cyn i'r byd gael ei greu, cawson ni'n dewis ganddo i fod mewn perthynas â'r Meseia, ac i fod yn lan a di-fai yn ei olwg. Yn ei gariad, trefnodd Duw ymlaen llaw i ni gael ei mabwysiadu i'w deulu. Iesu y Meseia wnaeth hyn yn bosib. Roedd wrth ei fodd yn gwneud hynny. Clod i Dduw am yr heilioni anhygoel mae wedi ddangos tuag ato ni. Ei anrheg i ni yn y mab mae'n ei garu. Cawson ni'n gochwn yn rhydd am fod marwolaeth ei fab ar y groes wedi gwneud maddeuant ein pechodau yn bosib. Dyna lle dyn ni'n gweld mor anhygoel o hael mae Duw wedi bod tuag ato ni. Mae wedi tywallt ei heilioni arno ni ac wedi rhoi doethineb a synwyr i ni. Mae wedi rhoi ei gynllun dirgel gyda ni. Roedd wrth ei fodd yn gwneud hyn. Mae wedi gwneud y cwbl drwy'r Meseia, trefnu i ddod â phopeth sy'n bodoli yn y nefoedd ac ar y ddeiar at ei gilydd dan un pen, sef y Meseia. Bydd yn gwneud hyn pan fydd yr amser iawn wedi dod. Mae ganddo le ar ein cyfer ni am fod gynno ni berthynas â'r Meseia. Dewisodd ni ar y dechrau cyntaf a threfnu'r cwbl ymlaen llaw. Mae'n rhaid i bopeth ddigwydd yn union fel mae wedi cynllunio. Mae am i ni'r Iddewon, y rhai cyntaf i roi'n gobaith yn y Meseia, ei foli am ei fod mor wych. Ac wedyn chi sydd ddim yn Iddewon hefyd, cawsoch chithau eich derbyn i berthynas â'r Meseia ar ôl i chi glywed y gwir, sef y newyddion da sy'n eich achub chi. Wrth ddod i gredu ynddo, cawsoch eich marcio gyda sêl sy'n dangos eich bod yn perthyn iddo. A'r sêl hwnnw ydy'r ysbryd glân oedd wedi addo i chi. Yr ysbryd ydy'r blaendal sy'n gwarantu'r ffaith bod lle wedi ei gadw ar ein cyfer ni. Yn y diwedd, byddwn nhw'n cael ein gochwn yn rhydd i'w feddiannu'n llawn. Rheswm arall i'w foli am ei fod mor wych. Wel, bydded bendith Duw ar ei air i bore yma, a gewn ni fyfyrio dros rai o'r adau yna gyda'n gilydd nes ymlaen. Na i jyst atgoffa chi rhai o'r teuluoedd falle nath fethu dechrau'r Oedfa beth yw'r gweithgaredd i'r plant bore yma. So dwi eisiau chi, blant, dwi eisiau chi greu, tynnu chi'n map môr ladron, a wedyn bod yna lwybr ar y map yn arwain at y trysor,
A wedyn dwi eisiau chi roi croes le mae'r trysor. A mae croeso i chi ddanfon y llun mewn i fi erbyn diwedd y bregaeth ar WhatsApp, a newn ni edrych be mae gwahanol bobl wedi wneud. A gewch chi glywed ar y diwedd hefyd sut mae wneud map morladron yn ffitio mewn gyda'r neges sydd gyda ni ynglyn â Iesu Grist bore yma. Nawr, mlaen at y cyhoeddiadau y bit, fi'n gwybod chi'n disgwyl mlaen yn eiddgar amdano bob wythnos. So, yn gyntaf, just update sydyn ynglyn â cynlluniau o ail-agor adeilad y capel. Fel eglwys, i ni ddim yn sôn am ail-agor yr eglwys, achos ni, y bobl yw yr eglwys, da ni byth wedi cael. Ond o ran ail-agor adeilad y capel, ar hyn o bryd, ni dal yn anelu i ail-agor y capel ar Sul cyntaf mis Hydref, a mae yna waith yn digwydd ar hyn o bryd i glirio allan y capel, rhoi deep clean i'r lle ac i ail-drefnu fe mewn ffordd saff. Ond os mae newyddion a rheoliadau i weld y newid o ddydd i ddydd unwaith eto nawr pan mae e'n dod i'r Covid. Felly mi ydyn ni'n cadw llyged barcud ar y rheolau a'r canllawiau diweddara, a mi fyddwn ni wrth gwrs yn addasu yn cynlluniau os bydd rhaid. Felly cadwch llyged allan ar gyhoeddiadau ar Facebook ag e-bost ynglyn â'r cynlluniau. Yr ail beth o'n i eisiau rhannu oedd bod yn grwpiau cymuned ni yn ail gychwyn wythnos yma, neu o leia mae rhai ohonyn nhw yn ail gychwyn wythnos yma. Cyn yr haf, mi oedd ganddo ni 2 grŵp cymuned a rheina yn grwpiau weddol fawr. Tymor yma, i ni'n mynd i fentro cael mwy o grwpiau ond bod rheina'n grwpiau llai. Felly mae gyda ni 4 grŵp cymuned yn dechrau lan wythnos yma. Fydd na 3 yn cyfarfod ar nos Fawrth, a fydd na 1 yn cyfarfod yn ystod y dydd. Felly, os oeddech chi yn rhan o grŵp tymor diwetha, neu wedi dweud wrtha i dros yr haf bod diddordeb gyda chi fod yn rhan o grŵp, fi ddylech chi fod wedi cael neges yn eich gwahodd chi i fod yn rhan o un o'r grwpiau yna erbyn hyn. Os oeddech chi'n disgwyl gwahoddiad a heb gael un, yna plis anfonwch neges i fi heddiw a newn ni jyst wneud yn siŵr fod ni wedi deall yn iawn be mae pobl eisiau. Os ydych chi eisiau bod yn rhan o grŵp, ond bod chi ddim wedi dweud hynna wrtha i eto, yna mae yna dal cyfle i gysylltu gyda fi i fynegu diddordeb bod yn rhan o grŵp, a newn ni edrych pa grŵp falle byddwch chi'n ffitio gorau ynddo fe, a neu drefnu bod y rhai sy'n arwain y grwpiau yna yn estyn gwahoddiad i chi wythnos yma. Am y tro, yn anffodus ar Zoom bydd y grwpiau i gyd, dwi'n meddwl dal yn cyfarfod, falle bod y grŵp sy'n cyfarfod y dydd am drio cyfarfod wyneb yn wyneb. Ond beth bynnag bydd arweinwyr y grŵp i chi'n rhan ohono fe yn cysylltu gyda chi gyda'r manylion i gyd mewn 2 bryd. Wedyn, mi fydd yna sesiynau Zoom ar ddiwedd yr Oedfa bore yma, ond na i sôn mwy am hwnna wedyn. A wedyn, y cyhoeddiad pwysica sydd gyda fi bore yma ydy hwn. Dwi fel dyn tywydd fan hyn nawr yn pwyntio at rhywbeth sydd fyna gobeithio. Sef llanast. Di Sul Di Sul nesa, mi fydd gyda ni 2 gyfle i gyd addoli gyda'n gilydd. Mi fydd yr gwasanaeth arferol yn y bore fel hyn, a fi fydd yn arwain hwnna eto wythnos nesa. Ond wedyn, am 2 o'r gloch, mi fyddwn ni'n cynnal llanast ar-lein. Felly mae hwn yn rhywbeth pob oed, le fydd na weithgareddau crefft, mi fydd na stori, a mi fydd yna gan. A mi fydd Mena a Sew a rhai pobl eraill yn arwain hwnna. Nawr, siwrd mae llanast ar-lein yn gweithio? Wel, dyma sut mae'n gweithio. Os ydych chi eisiau ymuno gyda'r llanast, bydd angen i chi gofrestru erbyn nos Iau, 17 o Fedi, drwy fynd i cersalem.com/llanast. cersalem.com/, dwi eisiau pwyntio ffordd iawn nawr.
fyna. caersalem.com/llan-llanast. A wedyn, mae rhaid chi gofrestru erbyn nos Iau, achos bod ni wedyn angen cyfle i weld pwy sydd wedi cofrestru, faint ohonoch chi sydd wedi cofrestru. Yn dydd Gwener, mi fydd gyda ni dîm o bobl fydd yn rhoi pecynnau at ei gilydd. Bydd yn llawn yr pethau crefft, a mi fydden nhw'n cael eu paratoi mewn ffordd saff, yn gwisgo menig ac yn y blaen. A wedyn, mi fyddwn ni'n delifro y pecynnau yma i'ch tu chi cyn y sesiwn dydd Sul. So wedyn, yn ystod y sesiwn Zoom dydd Sul, mi fyddwch chi'n gallu agor y pecyn, a mi fydd pawb fydd ar yr galwad Zoom yn agor yr un pecyn, a mi fydd ganddyn nhw yr un crefftau o'i blaen nhw. Felly, nes i logio ymlaen y bore yma, dwi'n gweld fod yna llon dwrn ohonoch chi wedi cofrestru'n barod, felly diolch am hynna. Dwi'n sylweddoli fod rhan fwyaf o'r bobl sydd wedi cofrestru hyd yma yn ffrindiau i Gersalem yn hytrach na aelodau yng Nghersalem. Felly, aelodau Cersalem, cofiwch bod angen i chi gofrestru hefyd, nid dim ond y gwesteion sydd angen cofrestru. Felly, caersalem.com/llan-llanast. Ac os yw'r ffurflen ar y wefan ddim yn gweithio i chi, y croeso i chi jyst e-bostio y manylion i fi neu yna. So, newn ni jyst wneud y casgliad nawr. Dyma yw'r bit cheesy, dyma yw'r bit QVC, God Channel / beth bynnag. So, os ydych chi eisiau rhoi arian tuag at yn gwaith ni fel eglwys, mae modd o wneud hwnna drwy neges destun. Peidiwch teimlo fod rhaid i chi rhoi, da ni jyst yn hapus iawn i gael eich cwmni chi. O'n i'n sgwrsio gyda Arwel wythnos yma. Arwel yw ysgrifennydd yr eglwys, felly Arwel yw'r sy'n well na fi'n cymryd gofal o bethau ymarferol. A ni jyst eisiau atgoffa chi, os ydych chi yn cyfri Cersalem fel eich eglwys chi, eich mam eglwys, eich eglwys lleol, eich eglwys cartref, a bod chi'n dymuno cychwyn rhoi yn rheolaidd, yna plis cysylltwch gyda fi neu Arwel, a newn ni roi gwybod i chi am y ffordd y gallwch chi roi yn reolaidd os yw Duw yn eich arwain chi i wneud hynny. Nawr, da ni'n mynd i gael can arall nawr cyn bod ni yn troi at Effesiaid. Mae'r gan yma'n gan gyfarwydd yng Nghrist ei hun yw a mae e'n recordiad newydd arbennig iawn sydd wedi cael ei recordio gan yn ffrind ni, Gareth, neu Gareth Ellis, fel mae stage name yn dweud, lawr yng Nghaerfyrddin. A dwi'n meddwl mae Jack Newbold, lot ohonoch chi'n adnabod Jack, neu'n adnabod teulu Jack, sydd wedi gwneud y ffilmio. A mae wedi cael ei ffilmio gyda llaw, dwi'n meddwl bod fi'n iawn i ddweud, yn Pennywell, sef y capel yma Aron Trehan, un o blant yr eglwys yn Weinidog. Felly, gobeithio nhw'ch chi fwynhau a troi at Dduw i addoli gyda'r gan nesaf. Yn anffodus, dydy'r geiriau ddim ar y sgrin. Nes i redeg allan o amser i drefnu hynny neithiwr. Ond mae e'n gan ac yn emyn gyfarwydd i lot ohonoch chi. Felly, na i weld chi'n ôl. Yng Nghrist ei hun, mae'n ngobaith i, ef yw fy hael fy nerth, fy nghan. Mae'n gongol fain, mae'n dir mor gryf, craig yw i mi mewn dŵr a than. Ei gariad pur, ei heddwch mawr, does ofn i mi nac ymdrech nawr. Fy nghysur yw fy oll yn oll, yng nghariad Crist mae'n sicrwydd i. Yng Nghrist ei hun a wisgodd gnawd, llawnder fy niw mewn baban bach. Mae'n anreg serch, mae'n berffaith iawn, maent y gwawd gan wir ei wlad.
Nes ar y groes bu farw ef, gan lwyr fodlon I llyd y nef, cans roddwyd arno bob un bai, yn angau Crist mae mywyd I. Rhaid rhoi ei gorff dan geiad bydd, nos ddi yn lladd goleun i'r byd. Ond llifodd gras yn afon gref, cododd y Crist mae'n fyw o hyd, tra saif mewn bydd I goliaeth fri, mae pechod wedi'n gyllwng I. Rwy'n eiddo ef, mae'n eiddo I fi, am rhanedigaeth gwaed fy Nghrist. Nid ei o gwyf, does ofn i'r bydd, dyma'r grym sydd yno fi. Mae mywyd oll yn eiddo ef, Iesu sy'n arwain minnau'n rhydd. Naiff ystriw dyn ac uffern fawr, oddi wrthon hynny fyth I lawr, nes daw yn ôl neu ngalw I dre, yng Ngrym fy Nghrist mi salva fi. Yng Ngrym fy Nghrist mi salva fi. Wel, diolch fawr iawn I Gareth. Rhyw fydd wrth I wneud cordiad o'r emyn hyfryd yna. Wel, dyna beth yw llais tenor da iawn. Maen nhw'n deud fod tenoriaid yn dying breed, ond yn amlwg ddim yn sir gar. Nawr, so just I atgoffa gweithgaredd y plant yn ystod y bregaeth. Dwi'n gweld bod rhai teuluoedd Gwilliams, dych chi'n keen iawn bore yma Gwilliams, dych chi wedi danfon eich mapiau chi mewn yn barod, ond dydy'r bregaeth heb gychwyn eto. Ond i'r gweddill y teuluoedd a'r plant sy'n gwylio, y gweithgaredd bore yma yw wneud map o ynys y Môr Ladron, gyda llwybr yn arwain at y trysor, a wedyn roed croes le I ddangos lle mae'r trysor. A bydd popeth yn dod yn glir ar y diwedd. Ond bore yma, dyn ni ffrindiau mynd I edrych eto ar lythyr Paul at yr Effesiaid. Mae hwn yn lythyr yn y Beibl. Mae'r Beibl yn lyfr sy'n cynnwys lot o lyfrau gwahanol, lot o genres gwahanol, a tua diwedd y Beibl mae yna gasgliad o lythyrau. A mae'r llythyr yma wedi cael ei sgwennu gan Paul. Oedd Paul yn un o arweinwyr cyntaf yr eglwys Gristnogol, ac oedd e'n un gath ei alw gan Dduw I rannu'r newyddion da am Iesu Grist. A mae'r llythyr yma wedi I ddanfon I Gristnogion yn ninas Ephasus, bydde heddiw yng Ngorllewin Twrci. A wnaethon ni ddechrau edrych arno fe wythnos diwetha. Ac wythnos diwetha wnaethon ni ddechrau edrych arno fe drwy ystyried y cwestiwn pwy ydw I. A wnaethon ni ystyried bod pawb yn ateb y cwestiwn yna mewn gwahanol ffyrdd. Rhai pobl yn ateb y cwestiwn yna ar sail o le maen nhw'n dod, pobl eraill yn ateb y cwestiwn ar sail beth sydd gyda nhw I eiddo nhw. Rhai pobl yn ateb y cwestiwn ynglyn â be maen nhw wedi gwneud. Ond wedyn rhai pobl falle yn cario y baggage o rhywbeth maen nhw wedi methu I wneud. Felly ni'n ateb y cwestiwn pwy ydw I mewn lot o ffyrdd gwahanol. Ond wnaethon ni weld wythnos diwetha fod Paul yn ateb y cwestiwn pwy ydw I. Nid ar sail beth oedd e'n gwneud,
ond beth oedd Duw wedi gwneud drosto fe. A wnaethon ni ystyried fod yna wahoddiad i bob un ohono ni wneud rhywun peth. Wrth gwrs bod yna rannau arall i gael o pwy ydyn ni. Wrth gwrs bod o le ni'n dod yn bwysig a pwy yw yn teulu ni a falle beth i ni'n gwneud. Mae popeth fel yna yn bwysig yn ei le. Ond mae e'n hyfryd yn dydi meddwl bod ni'n cael yn gwahodd i ddiffinio pwy ydyn ni ar sail be mae Duw trwy ei gariad wedi wneud drosto ni. A wnaethon ni fy mlaen i weld wedyn fod Paul yn cyfeirio at bobl oedd wedi credu a trystio yn Iesu fel saint. A wnaethon ni feddwl, wel, i ni meddwl am saint falle, fel jyst rhyw deitl arbennig mae rhai pobl yn unig yn ei gael, pobl bwysig yn hanes y ffydd. Ond actually, os ydych chi yn credu yn Iesu, os ydych chi wedi trystio yn Iesu, mi ydych chi yn sant. Felly, a tafod yn y bwch, nes i herio chi ialwch gilydd yn saint dros yr wythnos fiodd. Chybod, pan ych chi'n ffonio neu e-bostio arwel, yn hytrach na dweud annwyl arwel, dwi eisiau chi roi annwyl sant arwel, a wedyn gweld pa fath o ymateb gewch chi. Ond yn olaf wedyn wythnos diwetha, wnaethon ni ystyried bod y gair sant actually ddim yn y Beibl yn aml iawn os o gwbl. Be sydd yna ydy saint, hynny yw y lluosog. Ac eithon ni'n atgoffa fod Duw eisiau bob un ohono ni yn bersonol i ymateb i'w gariad ac i gredu, ond bod y ffydd Gristnogol yn ffydd unigolyddol, individualistic. Ond mae e'n ffydd i ni'n cael yn galw i fyw allan mewn cymuned gyda Cristnogion eraill. Ac felly, bod ymrwymiad i Iesu yn bwysig, mae ymrwymiad i'n gilydd yn bwysig hefyd. Felly dyna le wnaethon ni gyrraedd wythnos diwetha, a wnaethon ni gael hwnna i gyd allan o just y ddwy adnod gyntaf. Nawr, wythnos yma, da ni'n mynd mlaen i ystyried y cyfoeth ysbrydol sydd i gael yng Nghrist. Nawr, ni'n byw mewn oes le mae yna obsesiwn gyda cyfoeth materol. Mae poblogrwydd rhaglenni fel Who Wants to be a Millionaire yn dysgu hyn, ac yn ddoniol iawn, nes i baratoi y bregaeth yma dydd Iau, a wedyn nos Wener, dwi'n meddwl, nath rhywun ennill miliwn ar Who Wants to be a Millionaire. Mae'r loteri yn boblogaeth. Mae lot o bobl yn troi at scratch cards. Falle bod chi wedi clywed am gwmnïau MLM. Pobl yn gwerthu siampws a sebon, a dwi'n siŵr fod yr siampws a'r sebon yma yn rai ffantastig. Ond mae'n drist gweld pobl falle yn trio gwthio cynnyrch ar ei ffrindiau a'i teulu agosa. Ac ein i chi feddwl mod i yn pwyntio bys at bobl eraill. Dwi fy hun yn ffeindio fy hun yn llawer rhy faterol. Pobl yn gwybod mod i wrth y modd efo'r gadgets. Mae rhaid i fi gael yr iPhone diweddara ac o fewn chydig wythnosau i gael yr iPhone yna. Mae'n iPhone gwell allan a mae pethau fel yna yn chwarae ar fy meddwl i trwy'r amser. Mae rhai ohonoch chi yn gwybod mod i'n wneud gwaith dylunio llawrydd yn fy amser fy hun. A mae rai fi chwilio fy nghalon fy hun yn aml i weld os yw'n hymellio ni yn gywir wrth gymryd gwaith ychwanegol fel yna ymlaen. Da ni gyd weithio'n ffeindio'n hunan yn slipio mewn i'r trap yma o feddwl os allwn ni gael chydig bach mwy o arian, chydig bach mwy o gyfoeth, mi fydd yn bywyd ni gymaint a hynny yn well. Nawr, bob blwyddyn, mae'r Times yn cyhoeddi rich list o bobl cyfoethoca Prydain. Ac ar dop y rhestr eleni oedd James Dyson, dyn sy'n gwerth 16 biliwn. James Dyson, it's in the name, mae'n enwog am wneud yr Hoovers, wrth gwrs. A mae'n debyg fod y gwerth 16 biliwn. Felly, jyst i roi hwnna mewn cyd-destun, tasa James Dyson yn wlad
bydde fe yn wlad gyfoethocaf, bydde fe'n wlad fydde'n fwy cyfoeth na'r 70 o wledydd tlotaf yn y byd. Dychmygwch fod un dyn, tas fe'n wlad, a mwy o arian na 70 o wledydd tlotaf y byd. Nid yn combined gyda llaw. Rhaid gofyn i Martin neud y sums a hala nega sac i fi nes mlaen. Falle yn fwy trist, o'n i'n sylwi ar y rist, mae rhai o'r pobl sydd wedi cynyddu fwyaf dros y flwyddyn diwetha ar y rich list ydy perchnogion y cwmni Bet365. So pobl sydd wedi gwneud arian wrth unistrio bywydau a chymryd pres gan bobl eraill a pobl bregus. I ni'n byw mewn oes yn dydyn, dyma dwi'n trio darlunio, le mae pobl yn chwilio am gyfoeth, mae pobl yn chwilio am arian, a dwi cynweithred ag unrhyw un. Mae'n rhan ohono ni, y syniad y gallwn ni brynu neu all cyfoeth ddod ar rhyw hapusrwydd a cyflawnrwydd yn bywyd ni. Ond y newyddion da yw, mae'r adnodau da ni'n mynd i droi ato nawr yn dangos i ni fod yna gyfoeth llawer dyfnach, fod yna gyfoeth llawer fwy crwn, fod yna wir gyfoeth, cyfoeth sydd yn cyfri ar gael i ni yn Iesu Grist. A bore yma, i ni'n mynd i ystyried yn cyfri balans ysbrydol ni. Nawr, tybed pa mor aml dych chi yn checio eich bank balance. Dwi'n gwybod fod yna rhai o deulu Caersalem wedi cychwyn ôl yn y brifysgol wythnos yma neu yn gwneud dros yr wythnosau nesaf. A dwi'n siŵr mae un o'r pethau fydd eich rhieni chi wedi dweud wrthoch yw cofiwch checio'ch bank balance yn aml. Ag dwi'n cofio un tro pan o'n i yn blwyddyn gyntaf coleg. Tua diwedd y tymor cyntaf. A dwi'n cofio checio'n bank balance i cyn bod fi'n tynnu arian allan. A pob tro ni'n checio, oedd y swm yn mynd yn fwy. Ac o'n i'n meddwl, chwarae teg, mae rhaid bod dad yn topio fyny yn y county bob wythnos. A wedyn, dwi'n cofio ffonio dad i sgwrsio ynglyn â hyn. A na, dad, ddim wedi bod yn topio fyny yn bank balance i o gwbl. A wedyn nes i checio eto ac actually mynd mwy a mwy mewn i'r overdraft o'n i, heb sylwi. A mae hwnna yn dangos yn dydy, fatha sut mae rhaid ni fod yn ofalus gyda pobl. Ond y cwestiwn sydd gyda fi bore yma ydy beth am yn bank balance ysbrydol ni. Yn adnod 3, i ni'n darllen fel hyn. Clod i Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Mae wedi tywallt pob bendith ysbrydol sy'n yn y byd nefol arno ni sy'n perthyn i'r Meseia. Pob bendith ysbrydol. Felly be mae yr adnod yna'n dweud yw yn bod ni wedi cael cyfoeth llawn sy'n nid yn unig yn clirio pob dyled, ond yn rhoi cyfoeth di-ben draw yn y pethau sydd yn cyfri. Mae'n debyg yn yr iaith wreiddiol bod yr ymadrodd yma pob bendith ysbrydol yn digwydd 11 o weithiau rhwng adnodau 3 ac 14. A bod hwnna jyst yn dangos gymaint o ras a chariad a cyfoeth ysbrydol mae Iesu yn tywallt a pentyrru mewn i'n bywydau ni. Nawr maen nhw'n dweud fod dim byd mewn bywyd am ddim. Ac os ych chi'n prynu par o jeans am £10 mewn rhyw siop, yna falle bod yn rhad i chi, ond achos bod rhywun arall wedi talu y pris mewn sweatshop yn China. Ac ar ryw wedd, mae'r un peth yn wir ynglyn â cyfoeth ysbrydol. Da ni yn cael maddeuant hollol am ddim. Da ni yn cael yn holl ddyledion ysbrydol wedi clirio am ddim. Ond mae yna rhywun wedi talu y pris. A'r rhywun yna ydy Iesu Grist. Ac i ni'n gweld hynna yn adnodau 6 a 7 fel hyn.
Clod i Dduw am yr heilioni anhygoel mae wedi ddangos tuag ato ni. Ei anrheg i ni yn y mab mae'n ei garu. Cawson ni'n gollwn yn rhydd am fod marwolaeth ei fab ar y groes wedi gwneud maddeuant ein pechodau yn bosib. Dyna lle dyn ni'n gweld mor anhygoel o hael mae Duw wedi bod tuag ato ni. Felly chi'n gweld yn yr adnodau yma yn bod ni yn cael cyfoeth ysbrydol yn hael am ddim. Bod ni'n cael dyled popeth i ni wedi gwneud yn anghywir yn pechodau, bod ei gyd wedi cael ei glirio, a bod dim rhaid i ni dal i dim byd. Oherwydd fod Iesu trwy ei gariad enfawr i ni wedi talu y cyfan trwy farw ar y groes. Falle bod chi wedi clywed am balance transfer cards, le mae un cerdyn yn canslo balance cerdyn arall. Wel, dyma yw'r balance transfer ysbrydol yn digwydd fan hyn. Ni sydd wedi crwydro, ni sydd wedi wneud smonach o'r byd, ni sydd wedi wneud smonach o'n bywydau ni. Ond Iesu sy'n clirio y balans. Iesu sy'n clirio'r dyledion i gyd, achos bod yn caru ni. Nawr, nid yn unig fod Iesu yn clirio y dyledion, ond mae yn rhoi credit ysbrydol i ni. Mae yn rhamodd i ni fyw bywyd nawr yn ei bresenoldeb . Dwi wrth y modd efo'r dyfyniad yma sy'n atgoffa ni. Russell Brand yw e. Ddim bod fi o reidrwydd yn cytuno efo popeth mae Russell Brand yn dweud. A mae e'n rhywun sy'n newid i farn pob dydd fi'n meddwl. A mae'r dyfyniad yma'n arbennig iawn sy'n jyst yn atgoffa ni fod y cyfoeth ysbrydol gymaint gwell a dyfnach na cyfoeth materol. Materialism and individualism do in moderation make sense. If you are naked and starving and someone gives you soup and a blanket, your happiness will increase. But that doesn't mean that if you have 10,000 silken blankets and a golden cauldron of soup, your happiness will continue to proportionately increase. For me, this has to be primarily spiritual and secondary political. What does it matter if 2,000 years ago Christ died on the cross and was resurrected if we are not constantly resurrected to the truth anew, moment to moment? A mae'r dyfyniad yna, dydy, yn jyst yn atgoffa ni, dim ond hyn a hyn o'r ffordd y gall pethau materol gyfrannu tuag at yn heddwch a'n llawenydd ni. Mae'r heddwch a'r bodlonrwydd dwfn i gael yn Iesu. Nawr, dwi jyst am orffen bore yma drwy jyst atgoffa chi o rhai gwirioneddau ddyle newid yn persbectif ni. Felly, cyfoeth yn Iesu. Mae'n atgoffa ni bod ni wedi yn dewis yng Nghrist. Yn ni'n gwna yn adnod 4, ymddeiriadau bod yn mhen i lawr fan hyn yn dilyn y nodiadau. Yn adnod 4 ni'n darllen, hyd yn oed cyn i'r byd gael ei greu, cawson ni yn dewis ganddo i fod mewn perthynas â'r Meseia ac i fod yn lân a difau yn ei olwg. Mi wyt ti mor werthfawr yng ngolwg Duw nes bod wedi dy ddewis di yng Nghrist. I ni wedi cael yn mabwysiadu yng Nghrist, adnod 5. Yn ei gariad, trefnodd Duw ymlaen llaw i ni gael ein mabwysiadu i'w deulu. Iesu y Meseia wnaeth hyn yn bosib. Roedd wrth ei fodd yn gwneud hynny. Nawr, mae'r concept o fabwysiadu yn bwysig ydy fod plentyn oedd falle ddim yn naturiol yn rhan o un teulu, yn dod yn rhan o deulu arall gyda'r holl freintiau a chariad sy'n dod gyda hynny. Felly meddyliwch, os ydych chi falle yn teimlo bod chi ar goll ddim yn perthyn i'n unlle, wel mae Iesu yn cynnig eich mabwysiadu chi mewn
i'w deulu fe. Pwynt 3. I ni yn rhydd ac wedi yn maddau yng Nghrist. Ni'n gweld hynny yn adnodau 7 a 8. Cawson ni'n gollwng yn rhydd am fod marwolaeth ei fab ar y groes wedi gwneud maddeuant a pechodau yn bosib. Falle eich bod chi bore yma yn cario rhyw bwysau o gwmpas gyda chi. Falle bod yna rhyw fai, falle rhyw bechod falle. Dych chi ddim wedi cyfaddau chi eich hun, heb sôn am gyfaddau ger bron Duw. Wel, mae yna groeso bore yma i ni ddod am beichiau. I ni ddod a'n pechodau a dod yn nhw at y groes. A derbyn y rhyddid a'r maddeuant mae Iesu wedi drefnu a wedi prynu i ni. Yn bedwerydd, i ni'n ddisgwylgar yng Nghrist. Mae wedi rhannu ei gynllun dirgel gyda ni. Roedd wrth ei fodd yn gwneud hyn, mae wedi gwneud y cwbl drwy'r Meseia, trefnu ddod â popeth sy'n bodoli yn y nefoedd ac ar y ddeiar at ei gilydd dan un pen, sef y Meseia. Nawr, mae'r syniad yma bod ni'n gallu bod yn ddisgwylgar yn Iesu. Dwi'n meddwl yn arbennig o bwysig yn y moment yma i ni'n ffeindio'n hunan mewn hanes. I ni'n byw mewn dyddiau dyrys. I ni'n byw mewn dyddiau o ofn, le ni falle ddim yn siŵr be mae'r wythnos nesaf gyda mewn stori ni, heb sôn am y misoedd a'r blynyddoedd nesaf. Ond un o'r pethau hyfryd ynglyn â'r ffydd Gristnogol yw bod e'n dysgu ni fod yn ddisgwylgar bod Iesu yn y diwedd mynd i roed popeth yn iawn. Mae'r Beibl yn Iesu yn y diwedd mynd i sychu bob deigryn. Ac y bydd pob poen a pob marwolaeth yn y diwedd yn dod i ben. A mae disgwyl ymlaen i hynna ddod i'w gyflawniad yn helpu ni wrth fyw trwy amser anodd heddiw falle. A wedyn yn olaf, yng Nghrist, i ni yn gallu bod yn ddiogel. Wrth o adnodau 13 ac 14, wrth ddod i gredu ynddo, cawsoch eich marcio gyda sêl sy'n dangos eich bod yn perthyn iddo. A'r sêl hwnnw ydy'r ysbryd glân oedd wedi addo i chi. Yr ysbryd ydy'r bleindal sy'n gwarantu'r ffaith bod lle wedi gadw ar ein cyfer ni. Felly o'n i'n sôn yn y pwynt blaenorol am fod yn ddisgwylgar, yn disgwyl ymlaen i'r dydd pan bydd Iesu'n rhoi popeth yn iawn. Ond i ni'n cael rhodd yr ysbryd glân nawr i brofi rhywbeth o'r hyn fydd eto yn dod yn gyflawn. Felly jyst i gloi bore yma. Wrth ystyried balans ein banc ysbrydol, mae'n bwysig bod ni'n cofio bod Crist wedi delio gyda dyledion ddoe. Mae e wedi rhoi digon o ras a chariad i ni fyw heddiw. A mae yna ddigon o gyfoeth ysbrydol mewn stor gyda fe wrth i ni wynebu fori yn ddisgwylgar. Felly'r cwestiwn olaf, yr cwestiwn heriol sydd gyda fi reit ar y diwedd fel hyn, yw hyn. Ydych chi wedi agor cyfri y manc ysbrydol Iesu Grist? Mae'r cwestiwn bach yn cheesy o'i roi fel yna, ond yng nghanol byd le ni'n troi at lefydd eraill i wylio am gyfoeth a hapusrwydd, ydyn ni bore yma wedi troi at yr un sy'n rhoi di gyfoeth, sy'n rhoi di gariad heb ddisgwyl dim yn ôl. Gen i blygu pen mewn gweddi. Wel, o Dduw Dad, da ni yn diolch i ti am yr holl gyfoeth wyt ti yn rhoi di ni yng Nghrist. I ni'n diolch fod ti yn clirio yn cydwybod. I ni'n diolch fod ti'n delio gyda dyled, pechod, popeth i ni'n di gwneud yn anghywir, ac wyt ti'n gwella brywiau ddoe. O Dduw Dad, i ni'n diolch fod ti yn tywallt dy holl fendithion ysbrydol i ni. Fel yn bod ni'n gallu byw, o Dduw Dad, gyda'r base level yna o heddwch, hyd yn oed mewn byd sydd yn crynu o'n cwmpas ni.
o Dduw Dad, i ni'n disgwyl ymlaen hefyd yn ddisgwylgar i'r dydd pan fyddwn ni'n gallu profi yn llawn. Y dydd pan fydde di yn sychu bob deigryn, y dydd pan na fydd poen am arwolaeth mwyach. O Dduw Dad, i ni'n diolch dy fod ti yn caru ni ac yn tywallt dy holl fendithion ysbrydol i ni. Felly o Dduw Dad, helpa unrhyw un sy'n gwylio hwn, sy'n falle heb gymryd y cam yna o gredu a trystio yno ti, i wneud hynny mewn ffydd bore yma. Yn enw Iesu. Amen. Da ni'n mynd i gael can nawr. Nawr mae'r gan yma, iawn, dwi'n teimlo bod angen fi ymddeheuro cyn chwarae y gan nesaf yma. Achos dwi'n mynd i chwarae can sy'n newid y tôn yn llwyr nawr. Dwi'n mynd i chwarae can hip-hop i chi. Nawr, 10 mlynedd yn ôl, cyn bod fi yn weinidog go iawn, o'n i yn ffansio fy hun fel hip-hop producer yn y beidio. A mi o'n i a fy mrawd mewn band hip-hop o'r enw Society Profiad. A mae'r gan yma ar rywydd yn gerddorol yn gan eitha tywyll, a mae'r geiriau eitha cryf hefyd. Does dim rhegi. Ond dwi'n meddwl mae'r geiriau'r gan yma yn sôn am beth yw i droi oddi wrth chwilio am gyfoeth yn y byd a troi tuag at a rhedeg tuag at y cyfoeth sydd yn Iesu. A felly mae hwn yn sicr yn un o'r archif. Gewch chi weld os ych chi'n adnabod y boi sy'n chwarae. Ac os yw cynnan y mrawd i yn gwylio, sori. Fydden nhw gyda chi mewn 2 funed i edrych ar gweithgareddau'r plant. Trwy fy mywyd fi'n ei gobod i fod yma, ond yn gwbl ddall i fy holl fi eidra. Byw fy mywyd i fi a neb arall. Byw fy mywyd yn hollol fi ddeall, yn ddall i'w gwirionedd a'r goleuni a ddim y bec, so dim dim am pechu byw fy mywyd a bleserau'r byd, mwy a mwy a mwy a mwy o hyd, ond i'n gweld dim yn y tywyllwch gwynebaeth fy meiau a gweld yr rhan yn frydwch, ond yn awr lle o'n i fod troi, lle cafau a chai, yn lle just ffoi, yn lle dianc. Fyd roes at grym cariad adad mab, o fath amddiffyniad, yn y gair, cys lawn ar y gyhoeddiad, yn waed y groes, cys lwyr iachad. A mi ddoedd fy ngheisio i, profais a tebais, nawr rwy'n addoli, nawr yn troedio yn y leini gyda gif, rwy'n datgan ei enw gyda un llyf, rhaid cyhoeddi'n glir, am yr un mawr sy'n ffrind penna i lwch y llawr, mae'n darparu hafan, o oes i ber y rhynion ar y groes. Rhedeg at o sefan gras, yn ei bresenoldeb does dim diflas. Rhedeg at o sefan gras, yn ei bresenoldeb am flas o deyrnas. Rhedeg at o sefan gras, yn ei bresenoldeb does dim diflas. Rhedeg at o sefan gras, yn ei bresenoldeb am flas o deyrnas. Rhedeg at y groes yn 14 oed, dyna'r teimlad gorau ges erioed. Ef yn graig, a'r graig yn noddfa'n darian i'r dynol rhyw cwta. Rhedeg at o sefan gras, yn ei bresenoldeb does dim diflas. Rhedeg at o sefan gras, yn ei bresenoldeb am flas o deyrnas. Rhedeg at o sefan gras, yn ei bresenoldeb does dim diflas. Rhedeg at o sefan gras, yn ei bresenoldeb am flas o deyrnas. Safe. Thanks, man. Reit, okay. Reit, na ni symudiad. Reit. Okay, so, da ti ma? Bore da. Bore da, Llancad. I ddweud helo. Na. Reit, so mae yna chydig o bethau wedi dod mewn gan y plant. So dyma, dyma map sydd wedi dod o Tŷ Gwylims. Map Dafydd yn dda iawn. Ti eisiau gweld map Dafydd, Carog? Sef allan.
Waw, ie. So dyna ni map Dafydd, mae hwnna'n ffantastig. A mae yna map di dod o ochrau Hendra hefyd, dwi'n meddwl. Un Caleb. Waw, mae hwnna'n rili da. Be ti'n meddwl o hwnna? Waw. Fynydd a popeth. A un Lydia. Mae hwnna'n ffantastig. Waw. Na ni. So Menna, ti eisiau sôn sut mae hwn yn clymu mewn gyda'r neges i'r oedolion? A un cadog fan hyn. Dyna ni, map o'r ladron. Ni jyst yn mynd i ddyfynu yr enwog bendant oddi ar cyw. Lli troi ar rownd, Dad. Mae cadog hefyd yn gwneud llun o bendant. Yn un o gyfresu, mae bendant yn dweud hyn: I ganfod yr air, dilynwch y groes ac fe gewch chi y trysor weddill eich oes. Ahar! Felly, yr efengil yn ôl bendant fyna. Felly, dyn ni'n gallu chwilio trysor ym mhob peth. Weithiau, dyn ni'n meddwl bod trysor i gael mewn pethau, mewn arian, mewn gyrfa neu swydd. Ond mae gwir drysor gyda Iesu Grist, os i ni'n dilyn y groes. Felly dyna yn stori ni bore yma. Ie, ffantastig. So, diolch fawr iawn. So, na i just sôn, mae yna grwpiau Zoom yn cychwyn mewn chydig funudau nawr. So, oes yna 3 grŵp? Ydy'r 3 grŵp yn cyfarfod bore yma? Ydyn. So, mae'r Clwb Plus, mae hwnna i ieuenctid ac oedolion ifanc. Felly, angen i chi gysylltu gyda Jan neu Lowry i gael y cod ar gyfer hwnna. Mae'r gwaith plant i blant a deuluoedd. Bydd hwnna'n cychwyn toc ar ôl 11, a dyna'r cod ar gyfer hwnna. A wedyn mae Clwb Coffi Caer Salem. Mae hwnna, mae croeso cynnes i unrhyw un ddod i hwnna. Felly, i chi'n mynd ar Zoom a roed y codes yna i mewn, a wneith Arwel postio y codes ar tudalen Facebook Caer Salem hefyd. Felly newn ni orffen drwy adrodd y gras gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen. Dyna ni ffrindiau, newn ni weld chi wythnos nesaf.